Je connaissais fort peu votre mari, madame. Il était gros et laid, je n'en savais pas plus. Mais on n'est pas fâché quand on aime une femme que le mari soit borgne ou bancal ou perclus. Je sentais que cet être inoffensif et bête se trouvait trop petit pour être dangereux, qu'il pouvait demeurer debout entre nous deux, et que nous nous aimerions au-dessus de sa tête. Et puis, que m'importait d'ailleurs. Mais aujourd'hui, il vous vient à l'esprit je ne sais quel caprice. Vous parlez de serments, devoirs et sacrifices et remords éternels. Et tout cela pour lui? Y songez-vous, madame? Et vous croyez-vous née, vous, jeune, belle, avec le cœur gonflé d'espoir, pour vivre chaque jour et dormir chaque soir auprès de ce magot qui vous a profané? Quoi? Pourriez-vous avoir un instant de remords? Est-ce qu'on peut tromper cet avorton bonasse, eunuque, je suppose, et d'esprit et de corps, qui m'étonnerait bien s'il laissait de sa race? Regardez-le, madame. Il a les yeux percés comme deux petits trous dans un muis de résine. Ses membres sont trop courts et semblent mal poussés, et son ventre étonnant où sombre sa poitrine, en toute occasion doit le gêner beaucoup. Quand il dîne, il suspend sa surviette à son cou pour ne point maculer son plastron de chemise, qu'il a d'ailleurs poivré de tabac car il prise. Une fois au salon, il s'assied à l'écart, tout seul dans un coin noir, ou bien s'en va sans morgue à la cuisine auprès du fourneau bien chaud, car il sait qu'en digérant, il ronfle comme un orgue. Il fait des jeux de mots avec sérénité, vous appelle ma chatte et ma cocotte aimée, et veut, pour toute gloire et toute renommée, être en l'heure différent des voisins consultés. On dit partout de lui que c'est un bien brave homme, il a de l'ordre, il est soigneux, sage, économe, surveille la servante et lui prend le mollet, mais ne va pas plus haut, elle le trouve laid. Il cache la bougie et tient bien compte du sucre, volontiers se mettrait à ravauder ses bas, et bien qu'il ait très fort au cœur l'amour du lucre, il vous aime peut-être aussi. Dans tous les cas, il ne vous comprend point plus qu'un âne un poème. Il vit à vos côtés, et non pas avec vous. Et si je lui disais soudain que je vous aime, peut-être serait-il plus flatté que jaloux. Soufflez, gonflez de vent ce gendarme en baudruche, grotesque épouvantail que sur l'amour on juche, comme on met dans un arbre un mannequin de bois dont les oiseaux n'ont peur que la première fois. Je vous aurai bientôt entre mes bras saisis, nous allons l'un vers l'autre irrésistiblement, qu'il reste entre nous deux ce bonhomme vessie, nous le ferons crever dans un embrassement. Sommation sans respect, Guy de Maupassant.